Nangji abang neli Sami Gitanjali Hansepi, aphrangsi birta thepi pen arju-ik tha. Chiklo jon pho chepachordet aphi apiso aphan apran armutdet pu akoi longsi Rocky Tisso aphan police nepkang nangdam. Karbi Anglong Autonomous Council pen don 10000 Karbi Anglong arat aphan akejoi pen longle apatta kapajir. UPRF asong bang kethom risim pen pen police arideng kachingnang. Langteng Community Hall asai hem along TMCC amei kangni Congress vanglote ansose kachingthur asai dengpo pu kachechak. Harmony Bey pen kabondapon So Karbi Alunjir non kevangji niphai 28 arni rat angno paklangponpo. Diphu Police Station angkang Baliram Terang arong amekar Kalamsing Tisso asopo Rocky Tisso arta 20 methang apiso apok aphan kopi alam kachelong pen ajoine lone apran armutdet pusi akoi longpon. Kachinidun ateng ke alanglitum kachepachor mate kachelangtang chiklo jon pho vetlang pusi pu. Anparta kanghu kachethan dam mate nengpi nengso anta chingki avelang. সৰু 4 বছৰৰ পৰা ইয়াত ডিফুত ৰংখাৰখত লৈ আনি পেলাই তাহে পঢ়াই দিছোঁ। পঢ়ি পেলাই এতিয়া 17, 18 ইয়াৰ হৈ পেলাই এতিয়াতো টিচু ঘৰত কি হৈছে কি হোৱা নাই আমাৰতো নাজানো। সেইটো কাৰণে লৈ আনি পেলাই এতিয়া ইমান বছৰ হৈ পেলাই, ইমান বছৰ মানে বছৰটো হোৱা নাই, 4 মাহ, 3 মাহ, 5 মাহ এনেকুৱা হৈ পেলাই তাত আহি গ'ল। কাৰ ঘৰত? টিচু ঘৰত। আপোনাৰ ভাই ছোৱালীজনীৰ নাম কি আছিলে? এই মিক্ৰি বেপী। মিক্ৰি বেপী। মানে কি হৈছে ঘটনাটো? সেইটো কাৰণে ঘটনাটো কৈ দিম। ঘটনা কথাটো মইতো দেখাটো দেখা নাই, কিন্তু এতিয়া মই কি ক'ম, ঘটনাটো এতিয়া পৰিৱৰ্তন কৰিলেহেতো মানে আমাৰতো কাৰ্বি নিয়মটো আছে। সিহঁতে আহিব লাগে, কিন্তু অহা নাই। ফোন পাতা, এইটো মাহত আহিম, সেইটো মাহত আহিম, নাহে। মানে আপোনাৰ ভাইৰ ছোৱালীটো কলম সিং টিচুৰ লগত আছিলে? আছিলে। তাৰপিছত এতিয়া কলম সিং টিচুৱে কি আপোনাৰ ভাইৰ ছোৱালীটোক মাৰি দিলে নে কি? এইটো তাৰ মতাহে মাৰিছে না তাৰ কলম সিং টিচুৱে মাৰিছে, সেইটোতো মই ক'ব নোৱাৰে আৰু। তে তাৰ মতা, মানে আপোনাৰ ভাইৰ ছোৱালীৰ মতাটো বেলেগ নেকি? কোনটো? কলম সিং টিচু। মতাটোৰ নাম কি? এইটো আমাৰ, এই যোনটো আমাৰ ভাই ছোৱালী মতা নাম। Apina namen he? Rocky. অ, মানে আপোনাৰ ৰকি টিচু। ৰকি টিচু। ৰকি টিচু তাতে বিয়া কৰিছে আপোনাৰ বিয়াটো ছোৱালীটো? কৰা নাই, মানে চুৰ কৰি লৈ আনিছে। অ, মানে ৰকি টিচু নিয়মটো কৰা নাই আৰু। অ, নিয়মটো কৰা নাই। বিয়াটো কৰিলে, ন? নিয়ম একো কৰা নাই। এতিয়া আপোনালোকে কেছ দিব নেকি বাৰু? তা কেছ দিয়ে নিদিয়ে আমাৰতো নাজানো আৰু। এতিয়া Rocky Tisso achor karlitang Rodali Beypi arta 18 methangsi kokthat chepidet pusi pinso ahem asor akoi pipon. Arloso ahem Tekelangjun Chakra Bey arong pusi pachinilong. Pu pinso ahem asor kethan ateng ke alanglitum angbong thangnat kachebohong ave lapen theklongle pusi ningje. Lapen bangso ahuni aputhak pupu ahem asor angbong lam chepangsam-etlo lapen police aphanta than pachini nangnelo pusi pu seta bangso aputhak police atum birta longsi adim paledam pen Rocky Tisso aphan aron ateng pen kangsaiji aphan nep ingnangponlo. Rocky টিচুটো মোৰ ল'ৰা হয়। তাৰপাছত এইটো মোৰ বোৱাৰী হয় ৰুদালী বেপীটো। এন্তে ভাল পোৱা পুই হৈছে। আজি 4 মাহমান হৈ গ'ল লৈ অনা। হয়। তাৰপাছত আমিতো হাই কাজিয়াটো দেখা নাই। হয়। কিন্তু ৰাতি আমি শুই আছিলে, তাৰপাছত আমি মৰ্ণিং যেতিয়া ফজিৰ দেখা পালোঁ যে পাকঘৰতে চুইচাইড কৰি, মানে মোৰ দেখাত কি ফাঁচি লৈছিলে নেকি? অ, ফাঁচিৰ পৰা চুইচাইড। আৰু ডেড বডি আপোনালোকে নমাই দিলে নেকি? অ, ডেড বডিটো মানে আমিতো এইটোৱে নমাইছে যে বাচিব নেকি বুলি আমি, মানে নমাই দিলে বাচি যাব নেকি বুলি আমি ডেড বডিটো নমাই দিওঁ। এতিয়াতো দুখটো মোৰ ল'ৰাহে দুখ না কি হয়, আমিতো মাৰপিট বা হাই কাজিয়াটো আমিতো দেখা নাই। গতিকে আপোনালোকে কি কৰে আমিতো ৰাজি। যদি আপোনালোকে যদি বিচাৰে মোৰ ল'ৰাক যদি 10 বছৰ বা 20 বছৰ জেল খটাব বিচাৰে, এইটোও মই মঞ্জুৰ আছে বুলি কৈছোঁ। আপোনালোকে যি কৰে কৰক। তাৰপাছত ছোৱালী গাৰ্জেনে কৈছে, "নাই, এনেকুৱাতো কৰিব নালাগে, যি হ'ল হ'ল, মৰাটো আমি এতিয়া জিন্দাটো আনিব নোৱাৰিব, গতিকে আমি আমাৰ মাজত কম্প্ৰমাইজটো কৰি ল'ম" বুলি আমাৰ আলোচনা কৰিছে যে পোষ্টমৰ্টম চোষ্টমৰ্টম একো কৰিব নালাগে, মানে এতিয়া কামটো কৰিম, নিয়মটো কৰিম বুলি আমি Karbi কিবা দেউৰীক মাতিছে। Bangso alam aputhak chepangsamdet aphi koson pen lone police kachejok ajok hadak hur kecho do-ik nanglo. তিন দেৰি সময় হৈছে আৰু। হয় নি? মানে নিজে চুইচাইড কৰিছে আৰু। হয় নেকি? মানে দেখা নাই আৰু মই। হয় নেকি? ৰাতি কাজিয়া হৈছিল নেকি তোমালোকৰ? অ, একো হোৱা নাই। হা? একো হোৱা নাই। কাজিয়া বি হোৱা নাই, মানে একো বি হোৱা নাই। তুমি ভাল পাইছিলা নেকি তাক? কিমান দিনৰ পৰা আনি ৰাখিছা? 5 month. 5 month. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Manja Police Station angkang Manja Police atum kaike kacherok tok pen kedo ajok penang an nep ingnang ponlong asonsi atumi aningve joijoi pen birta kelong pon ateng DSP Nahid Karishma, Bokajan SDPO John Das lapen arisangho lapen 20 Battalion CRPF Intelligence atum birta kipi atengsi bangkethom UPRF Martin asong isi, Arjun Kuki arta 28, apo amen Langthang Singson arong Thengjang, Seminlal Kuki arta 25 arong Saijang, lapen Paulun Watch arta 24 Kohima, Nagaland atum rideng pen pistol 32, two round, mobile phone kethom lapen magazine haihui arideng pen longpon. Non amat alanglitum aphan karju patertok bom pini police court along pale dampo pusi birta long alanglitum aphan Manja Police Station along 120B/121/121A/387 IPVR /W 25A Arm Act a-case pabonpon pusi birta longdun. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. PM Narendra Modi asan kevang ahut inglong aso aphan longle patta kipipon along pachetongdunsi pini Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along hihi district aphan don 10,000 Karbi Anglong arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen kapajirpon. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso pen mei chariponsi alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC, Board Chairman, ARO, KAAC Principal Secretary SK Das, Secretariat pen danglok officer atum chetongdunsi bang 2,000 sose arat atum chetongdunsi mei ardi pidun. Laso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen lam kejaipon ke KAAC along kechengsi lapu-an longle patta 10,000 kapajirlong ke phurkimo lo puta jaipon. Lapen kevangjilang arni tame komatne kelongle atum an tame form en pen men chethapon lote longle patta piponji sonsi kaprek kaprek Karbi Anglong arlo atok ano ta kachingthur amo ta klemdambomlo. Lapen Karbi ning isi torapet pen hemprek ta hangbom nangji pusi mei along ningjepon. আজি 10,000 একেলগে দিয়া হ'ব। প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত যিবিলাকে এপ্লাই কৰিছে, এইটো কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং মিলি? ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং মিলি। হয়। কাৰণ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আনুষ্ঠানিকভাৱে 2 লাখ মানুহৰ, খিলঞ্জীয়া মানুহৰ মান্যতা দিয়া। হয়। গতিকে আমি সেইটো কাৰ্যসূচী মিলাই, হয়, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা পোনপ্ৰথমবাৰ এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিছোঁ যে 10,000 মানুহক একেলগে আজি আগতে আমি বিনামূলীয়া পট্টা সমষ্টি গৈ গৈ 1,000, 2,000 দি আহিছোঁ মোৰ দিনত। কিন্তু আগত চৰকাৰৰ এনেকা যে বিনামূলীয়া পট্টা দিয়া দেখা নাই। নিজৰ মানে অফিচত নোযোৱাকৈ যে ঘৰতে পট্টা পাই যায়, আমি যে ঘৰতে ছাৰ, এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ এইটো সুকীয়া হ'ব নেকি? নে অসমৰ 2 লাখৰ ভিতৰতে সোমাব? নাই, নাই। এইটো সুকীয়া আছে? সুকীয়া আছে। ইয়াতো ছিক্স শ্বিডিউল মানে আমাৰ সুকীয়া আছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council revenue department আছে। কিন্তু আমি কাৰ্যসূচীটো নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ লগত মিলাই সেই কাৰ্যসূচী। ঠিক আছে। News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Mukak Studio present pen kasonse pon Harmony Bey pen kelun pon alunjir So Karbi pu alunjir mate lun arjan rat angno paklang ponpo. Ajir dingkrui pen aphi jutang jubat alunjir lun arjan thek pon longpo. Labangso alunjir ahokpet jutang jubat pindeng sumpot lammet lamchong porom pothi ansose kapachingthur nang pu akemang pensi bonda ponlo. Labangso alunjir ketok lapen ate-ot kepi abang Amrit Ingti Kathar, kelun abang Harmony Bey, music kipidun abang Ran Rongpi, Hemberry Studio Diphu, producer Kamal Timung, co-producer Wilson Teron, labangso alun arjan along kacheparjan abangphu atum Mukrang Bey ke-et, Sarnongklar Hanse, Christine Teron, Wilson Teron lapen Harmony Bey amatsi cheparjan pon. Labangso So Karbi alun arjan non kevangji niphai 28 arnisi release ponpo mate paklang ponpo. 10 Rangsina Sarpo Film and Artist Award kipi arnisi release dunpo. Labangso alun arjan thekpon longji lake Harmony Bey, Mukrang Bey ke-et lapen Mukak Studio YouTube channel alongsi langpon longji puta birta nangpale. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Non malomso aphan birta ington sinang. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Diphu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors are as of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 9707367150. Thank you. Birta kangton pen nangchirui thulo. 25 nong Nilip constituency keparlo Tarapung arat kedam kevang kesung pu chini pamesi MP Horen Sing Bey ahin pen Arkoi niphai 23 arni long-e sompon. Labangso along local MAC Pobitro Rongpi, BLCC Chairman Vinson Ronghang, VDC Chairman Timothy Teron lapen ari asangho atum chetongdun. Poisa Ingti arong adak atovar 24.5 ajak kiding atovar kaselamji aphan kuti 42 sose atangka pensi klemponpo pusi rat athengno MP Horen Sing Bey pen lamthe along jaipon. Labangso amei along Tarapung rong asar pen chenglok ongdung labangso amei along nangchetongdunlo. Lapen Panjan ahavar arat kedo-an atum setame rong asar pen chenglok ongdung armu chetongdun. Lapen Panjan ahavar arong asar bang 16 atum aphan tin setame banini rontekang lapen Tarapung arat kedo-an atum setame Team Karbi Anglong kejapon CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey atum aphan hirjume piponlo. Pangcheng daptangpo lasi long-e tame pini nangkesom-iklo. Pen non e ta choklo, non tender ke-call-ji aphan ready lo. Ko-an kuti sanction ma sir? Kuti 42 sose chet. Engineer ke? Engineer ke dak la itum Karbi Anglong pensi langdunpo, non la Timung sangho dolo, SE in charge lo. Kecheng mati ko nangcheng ma sir? Lasi prapjin pen chengpo. Lasi neli ta target lo, arve nanghirhe ako si tovar abang tang nangji, laso target pensi di, kam abang klemponpo. Chiklo jonthom angbong. By April abang ke tang nangpo pusi nelitum target lo. Tarapung pen Joy Sing Teron, News Fast Karbi Anglong. Pini Langcheng Community Hall asai hem along PMCC kesengponji aphan mei kepadopon. Labangso amei kecharipon Sita Ingtipi lapen mei kepha alamthe kejaipon Ruplan Timungpi Pangdak. Alohi aman pen Sastra Teron KADC chunbang in charge Bokajan, Manketar Miji KADC kongchunbang in charge Sarupathar MAC, Edison Terang MCC ameiphu, Lokeshwar Teron dun meiphu, Bokajan Block Congress, Chandra Kathar abarim BCC, Phul Teronpi dun meiphi BCC, Rupmir Tokbipi kongchunbang BCC pen chenglok kethe kiding atum chetongdunsi PMCC hini Sarihajan LR apolling kesengpon amei along ardi pidun. Alohi atum pen lamthe kejaipon lake kevangji MLA kilik ahut cherap chetodun pame pen pahaidun lonang puta lamthe jai. Labangso BJP gov kechari pen dhorom alam kepathe lapen hormu hortar ador kepaso lapen election ahut lakh 15 atangka piponji pu non komatsi kelong abang dolo, BJP along kacherapdunvek atum long abang dolo ma? Gas akejoi pen pilo sita gas alangpong abang ador kepasothu, jangthu ador kepaso pu haihui thanpon. Congress asong pen govt kecharipon un ahut ke ason son mohila atum angbong ta cherap chepajir longlo. Congress govt puthot chevangthulote adontin 6000 pipajirponji, adontin voreng anghoi pekpon-etji, bank along loan kachoramdun atum aphan ta govt pensi preng a-loan tupidetpo pusi chakpon. Hanjanglangso pen Bishnu Lekthe, News Fast Karbi Anglong. Diphu Municipal Board atum pen patirpiponsi pini Swachh Bharat Mission Diphu Ward number 7 along Cleanliness Drive Program asai pini adap apor dengpon. Pini bangso program along Vice Chairman Mira Tissopi, District BJP Mohila Kongchunbang Newlibon Teronpi lapen Lumar Self Help Group lapen BJP Mohila Morcha atum chetongdunsi kapangthir asai pechunpon pame. Diphu pen birta pangrumdunbang Pankaj Deka, News Fast Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thakme, kardom.